Herkese merhaba. Sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca bir emtialara bakalım. Gümüşle başlayacağım öncelikle. Gümüşte hatırlarsanız şu geçmiş dönemde bir yükselişimiz vardı. Bu yükselişin %61,8'inin geçtiği ve maksimum düzeltme sınırı olarak belirlediğimiz bölgeye kadar satışlar devam etti. Bu bölgeyi hatırlayalım. 26-14-26-40 aralığından bahsetmiştik. Burada 26-14 altına sarkmalar olsa da güçlü alımların geldiği bir bölge olduğunu görüyoruz. Şu an burada bir ters omuz baş omuz ihtimali gündemde. Ancak bunun için 26-28'lerin altına inmemesi gerekiyor. Bu tarz satışlar burada devam edecek olursa da 26-26-14 aralığını takip edeceğiz. Bir çift tip ihtimali bu sefer söz konusu. Kısacası burada 26 dolar altında artık kalıcı olmaması gerekiyor gümüşün. Aksi takdirde düzeltmeden daha güçlü satışların geldiği bir süreç takip edilir. Bir ara destek bölgesi olarak 25.40-25.33 bölgesini takip ediyor olsak da ana beklentimiz 24.40'lara, 24.30'lara doğru burada satışların devam etmesi olacak. O nedenle 26 dolar çok önemli bir seviye önümüzdeki günler için. Yükselişin başladığını söyleyebilmemiz için de minimum bakın bu FED kararlarıyla açıklamalarıyla birlikte yaşanan bir yükseliş vardı. 26.97-26.87 bölgesinden satışlarla karşılaştı. Dolayısıyla şu son arzdan daha güçlü talebin geldiğini görmemiz gerekir. Ancak bu da yeterli olmayacak. Hemen üstünde de 27 dolar. Gene şu son düşüşün maksimum tepki sınırı var. Dolayısıyla burada yukarıda 27 doların üstüne atması gerekiyor. Düşüşlerin devam etmemesi için de 26 dolar desteğinin korunuyor olması gerekiyor. Buradan ons altına geçecek olursak ons altında bakın şu son yükselişin %50'sini çalıştırmış durumda. Her ne kadar burada gene bir ihlal süreci yaşanmış olsa da bu FED açıklamaları ile birlikte oldukça güçlü gene alımlar gelmişti. Ve burada da şu son düşüşün bakın %61,8 bu maksimum tepki sınırına kadar ulaşıp tekrar satışa dönüyoruz. Burada 2280'i takip ediyor olacağız. Şu son dibin kırılmaması gerekiyor. Yükselişle ilgili umutlanabilmemiz içinse yukarıda 2325'in geçildiğini görmemiz gerekecek. En azından bakın şu son düşüşün tepkisinden daha güçlü alımların geldiğini söyleyebilmemiz için. Hatta bunu 2330'lara kadar çekebiliriz. Şu aralığın kırıldığını görmemiz gerekecek. 2330-2325 aralığının kırıldığını görmemiz gerekecek altın için. Aşağıda da 2280'ler kırılacak olursa bakın şu son yükselişin maksimum düzeltme sınırı olan 2265-2258 sonraki takip etmemiz gereken en önemli bölge. Bu bölge kırılacak olursa da düzeltmeden daha güçlü satışların geldiği bir süreç yaşanır. Gümüş şu an için bakın bu bölgeyi çalıştırdı. Eğer buradan dönüşler gümüşte güçlenecek olursa altında da bu tarz bir geri çekilme olmadan tekrar yükselişe geçtiği bir süreci takip ederiz. Buradan altın gümüş rasyosuna geçersek altın gümüş rasyosunda hatırlarsanız sınır olarak 86-40'ları belirlemiştik. Fakat gümüşteki bu maksimum düzeltme seviyesine kadar geri çekilmeler rasyoyu bir miktar daha yukarıya çekmiş durumda. Yukarıda 88 artık önemli bir direnç bölgemiz. Aşağıda ise 86'nın altında kalıcı olması gerekiyor rasyonun. Altın ve gümüşte yükselişlerin başladığını söylememiz için yukarıda 88 seviyesi geçilecek olursa da gümüşün bu maksimum düzeltme seviyesini kırdığı ve dolayısıyla altını da peşinden sürükleyeceği bir süreç yaşanır. Şu an için bakın burada bir yükseliş trendimiz de var. İşte bu trendin bozulması gerekiyor. Yani 86 altında kalıcı olması gerekiyor rasyonun altın ve gümüşün yükselişini desteklemesi için. Buradan platine geçecek olursak platinde de şu düşüş sürecini yaşamıştık. Sonrasında yukarıda 918-919 direncinin kırılması ile birlikte burada bir tepki süreci yaşanmaya başladı. Maksimum tepki sınırımız yukarıda 962-955 bölgesiydi. Şu an için üstüne atmış durumdayız. Ancak bir ara direnç olarak 973'ü takip edeceğiz. Fakat bu 962'nin kırılması ile birlikte bizim ana beklentimiz tekrar
1000'in üstünde fiyatlar görmek olacak. Şu bir önceki tepeye ulaşması beklenir. Burada da tabii tekrar 955 altına dönüp satışa geçmemesi lazım piyasanın. 955-962 artık önemli destek bölgemiz. Bu bölge korunduğu sürece platin için yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Buradan paladyuma geçecek olursak, paladyumda da bakın şu son yükseliş sonrasında bir düzeltme sürecine girmiştik. Hatta burada bir çift tepede yapıldı. Fakat şu an için maksimum düzeltme sınırı olan 942-932 bölgesinin çalıştığını görüyoruz. Bakın altına fitiller atsa da buradan çok güçlü alımların geldiğini gösterir bu hareket. Dolayısıyla aşağıda 932 altında kalıcı olmadığı sürece paladyum içinde şu yükselişin düzeltmesini yaptık ve tekrar yükselişe geçiyoruz diyebileceğiz. Ancak alıcıların yeterince güçlü olmadığını halihazırda görüyoruz ve yatay bant içindeki hareket devam ediyor. Bunun içinde bakın şu son düşüşün maksimum düzeltme sınırı var gene. 1103'ler, artık 1100'ün üstüne yerleşmesi gerekiyor paladyumun. Yükselişler bu yatay banttan kurtuldu ve yükselişlere başladığını söyleyebilmemiz için. Buradan son olarak bir Brent petrole geçelim. Brent petrolde de şu yükselişin düzeltmesi yaşanıyor. Minimum düzeltme sınırı olan 84.90-83.90 desteği kırılmış durumda. 84.90, daha doğrusu buna 85 diyelim, 85 altında kalıcı olduğu sürece maksimum düzeltme sınırı olan 79.30-80.50 bölgesini takip edeceğiz. Burada da 80 dolar altına inmemesi gerekiyor yükselişin devamı için. 80 dolar altına inecek olursa düzeltmeden daha güçlü satışların geldiği bir süreç takip edilir. Bir ara destek bölgesi olarak aşağıda 76.55-76 bölgesini takip etsek de bu 80 dolar altındaki kalıcılık tekrar aşağıda ana hedef olarak 72.30-71.50 bölgesini bize gösteriyor. O nedenle önümüzdeki günlerde aşağıda 80 kırılacak mı? Oldukça önemli olacak. Yukarıda ise minimum bakın şu en azından yatay banda tekrar bir geri dönmeli. Hatta bunun direncinin kırılması gerekiyor. 88-80 bölgesi geçildiği takdirde de tekrar en azından şu son arzdan daha güçlü bir talebin geldiğini ve yükselişe geçtiğini düşünebiliriz. Bu tarz bir kırılım gelmediği sürece aşağıda maksimum düzeltme seviyesi olan 80'lere doğru satışların devam etmesi beklenebilir. Evet, emtialardan da kısaca bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.